Tuhikire ahari Ikimba Primary School omu gomborora ya Katenga omuri Mitooma District, twashanga abazaire baaherize kukiriza Levi Tuhiise omwe omu ofiisi ei amaziremu emyaka ena. Turi aha turihire na heedimasita waitu Levi, Levi atubeereire Levi. Naabinga abaana na bwira bwasheesha. Abashomesa nibatambura engyendo ndaingwa bakutaaha. Amaju yaagapangisa ab'okwombeka eishomero hariya aha katare. Naashara ebibira, sente tizikureebuka. Ni ishomero ki erikuheza omwaka oteeteire bazaire nkiiko? Enkoko za muriraanwa nibataha amaizi omu iziba omu itaka rye. Nibatahamu amaizi, enkoko ye yetambura yaaza omu ishomero, waagikwata waagimara. Heedi akaija nk'omuntu murungi, ku yaahikire bwanyima yaatwehindurira, emicwe ni nk'ey'ekisaka, eishomero ryaitu apangiise n'aba seed school, taine ba neiba abu arikukorangana nabo, esente ku turikuzitayo naazirya nk'akooma k'okusa ebicoori, na treasurer obu baamuhaire, treasurer takamweta kumugambira. We naayemariirira wenka, mbwenu ataahe. Naabinga abaana, yaakubinga abaana, abagira ati, Ninkwemerera aha geeti, ariiza ataine sente, ninza kumuteera omutwe ningwata. Akarya looni omu banka y'okwija kukora eishomero, kwiha girya, eherize omwaka takataireyo na siringi kikumi. Ogu aboogire omu mikono yaayeshereka omu kamina. Abazaire nibagira ngu mukuru w'eishomero eri, Levi Tuhiise Omwe, ofiisi agikwatsire kubi yaakora enshobi nyingi. Eishomero eryo eryatandikirwe baatataitwe yaayehindura nakyemara naakora wenka tihaine abu arikwenda kukora nabo ebintu omu ishomero abishombire byona yaabimaramu yaashara ekibira wenka yaakiguza. Enkoko zikaiza omu ishomero rye yaazikwatirayo zaagumira. Tinaagamba naahunama yayebwa ebyangye abaana ebi barikukora kuriya owangye enyima tiyaabihikire. Nyowe naahunama nti naija kugamba yaabura kugamba. Ahabw'emicwe ya Leevi ekareetera abaana bangye naabiihaho kandi ndi neiba naabatwara omu ishomero erindi ahabw'emicwe yeye. Ab'obushoboorozi ahabwa Mitooma District n'omurambuzi w'amashomero bahikire aha ishomero eri okureeba ngu embeera yaguma omu nteeko. Ekya heedimasita kurugaho naateekwa okuhandinga ova. Ripoota ei baahandiikire nibagira ngu esente zikabura ngu akapangisa enju z'abashomesa shana ngu akakora ki. Naaragiira inspector ngu bareete auditor abare ebitabo by'eishomero ebyo byona abibare. Tarikubaasa kubibara heedimasita atariho. Bwanyima ya Leevi kuhuruutuka omu kamina, akwatsire ogwa Tibamboine. Gashakwa Mike Atwakiire.